Kéto yén cening Sang Prabu. Yéning mula lantas pamunyin bapané busan saja sing ja manut sakadi panarkan I Déwa. Bapa nyadia menatakin. Buin yéning suba lantas bapa marasa tekén padéwékan pelih. Nagingin pinunas I Déwané buka kéto. Kala ditu bapa sing ja jejeh ta. Napi luir sané pacang katrima, napi luir sané pacang margiang I Déwa, bapa misadia pacang nrima cening. Nénten purun pacang tempa. Sangkaning bapa suba lascarya pesan, nindihin raos bapané ané busan. Buina bapa kalintang subakti pisan ngiringang ragan I Déwa. Suba pastika bapa sing ja purun pacang nungkasin sané pacang margiang I Déwa. Ngamargiang sing tuduh. Apa buin bapa suba rumasa tekén padéwékan belog, jugul. Buina bapa suba lantas tua jongkot. Né jani bapa sing ja bakal jejeh, yadiastun bapa ngemasin mati, yadiastun jani bong bapané pegat, kadi rasa suba lascarya pesan bapa ngaba jiwa pramana. Bapa pageh ring wacana. Sakéwala kéné ta nyén cening Sang Prabu Déwa. Napi luir sané suba prasida raosang bapa kapining ragan I Déwa, bapa sing ja bakal obah. Setata satia nindihin pamunyin bapané cening. Natan wedi yadiastun pacang pejah. Lénan tekén ento, mula bapa sing ja taén ngelah rasa jejeh. Yadiastun dana pati sané pacang margiang I Déwa, yadiastun bapa pacang ngemasin mati, nak mula pajalan ané mula kéto ané bakal tepukin bapa cening. Ida Dalem Gelis nimbal. Riwau kadi asapunika baos Ida Maharsi, Ida Dang Hyang Astapaka, wih, Déwa Ratu Agung. Makenyem manis Ida Sang Prabu nyawis pangandikan Ida Maharsi. Yaning kéto idap resi. Kéné, kéné tenyen bapa. Yéning buka kéto lantas pangidih bapa, pang prasida gelah natasan indik suarané ento. Jani nira mamok tiang. Buin suba beneh pesan pamunyin bapané ané busan, pang sing nyén gelah ngawagin maparilaksana. Né jani misadia gelah jaga muktian apa luir ané ada ditu di tengahing sumur. Apang sami pada tau. Yén ané mawinan gelah mula sarat pesan, jaga muktian ané ada ditu di tengahing sémber, pang makejang yén para panjak gelah, para pepatik katekaning para wadua, pang pedas ia nawang. Paman Patih bawa danda. Nah, né jani gelah sumanggup pisan pacang nauhin para pangabih gelah. Paman, paman para pepatih, kéto masih para bau dandan gelahé makejang. Dadi saksi iwang patut lan tureksa. Sawiréhné bapa ané jugul, ané tangkah rograg buin batis maplékosan, ngutus buka gelah, pang jeg medasan ja suara ané ada ditu di tengahing sémber. Né jani gelah ngutus buka paman, paman anggon pinaka saksi, anggén pinaka bukti. Apa mirib ané ada ditu di tengahing sémber to, paman? Yaning gelah mawak iwang. Ané jani paman ajak makejang melahan pesan madingehan. Kéto masih bapa tua jugul melahan pesan miragian, dipet pradé sangkaning saja-saja gelah ané malaksana pelih. Nyadia nira manyuh. Kemén. Né jani pang prasida patuh paitungan gelah ngajak bapa. Ané busan bapa sumangga pacang nyalanang napi luir sané pacang utus gelah. Né jani gelah buka kéto, yéning gelah saja pelih, misadia gelah jaga natakin unduk titah bapa ané jani. Mamanjak ring anggan bapa. Buin yéning mula saja nyén pelih ban gelah ngraos, pelih ban arka, sing ja sungkan-sungkan gelah jaga natakin, kénkén ja titah bapa, misadia gelah bakal nyalanin. Sang Resi saha kanya. Riwau kadi asapunika pamatbat Ida Sang Prabu, maduluran baos sané kalintang getar pisan. Masumita kenyung manis Ida Maharesi miragian pangandikan Idané. Ngantenang Sang Prabu jengah. Napi malih Ida Maharesi sampun pastika pisan ngantenang swabawan Ida Sang Prabu sané pacang ngamangguhin duh kita. Sami raris ngungsi semes. Gagesona. Tung Déwa Ratu Agung. Kalintang ramia pisan para panjak Ida. Pacang ngrauhin sémér, mangdané tatas uning suara napi sané wénten ring tengahing sumur. Rawuh maring sémér kocap. Waning genah sumur punika nénten jeduh saking linggih Ida Sang Prabu, ritatkala mabligbagan sareng Ida Maharesi. Tan pasamadana sampun raris makasami rauh irika ring sampingan sumur. Kalabang kauntap gelis. Kala irika raris Ida Sang Prabu ngutus Ri Kriana Patih Ularan. ngagahan klabang sané pinaka panangkeb sumur sané wénten ring Puri Agung. Sami pada katanggama. Risampun raris kagagahan klabangé punika, grot, gedebot. Wih. Dadi jeg makasami para panjak ida ngakirig sakadi anak tengkejut. Ana swara gedé ngeluh. Napi malih wénten raris kapireng swara jeg ngelur saking tengahing sumur. Déwa Ratu Agung, ngresresin pisan indik swarané punika. Pertiwiné magenjong. Risampun ngancan-ngancan tinglas indik swara sané wénten ring tengahing sumur. Kok, kok, kok. Wih. Kadi rasa jeg matingkagan Ibu Pertiwi. Tur kaasik medal naga kabinawa. Duaning ngresresin pisan indik swara naga sané wénten ring tengahing sumur. Kala irika Ida Sang Prabu nyingakin indik swarané punika, Déwa Ratu Agung. Jati-jati naga sané kalintang kabinawa pisan medal saking tengahing sumur.